Ҫамрӑксем хушшинче спорта аталантарас тӗллевпе ҫуллахи каникулта шкулта вӗренекенсемпе студентсем валли ҫӗнӗ проект пуҫарнӑ. Вӑл «Единая Россия» парти пулӑшнипе пурнӑҫланать. Унта пурте хутшӑнма пултараҫҫӗ. Тӗлпулусем Шупашкарти вӗренӳ учрежденийӗсенче иртӗҫ. Чи малтан ҫак ӗҫ-пуҫа пӗрремӗш гимназире йӗркелерӗҫ. Эп хамӑн ҫурт картишӗн командинче автор проекчӗ Шупашкарти коопераци техникумӗнчи виҫҫӗмӗш курс студенчӗ Даниил Ягудин. Унпа вӑл кӑҫал иртнӗ Молгород форумра паллаштарнӑ. Ӑна пурнӑҫа кӗртме ҫамрӑка «Единая Россия» парти грант парса хавхалантарнӑ. Ҫамрӑксен ҫулла пушӑ вӑхӑт нумай. Ҫавна май вӗсем ӑна усӑллӑ ирттерччӗр. Преступление ан туччӑр тесе шутласа кӑларнӑ Даниил ҫак проекта. Унта ачасене тренерсем тӗрлӗ спорт тӗсӗн ӑсталӑхне вӗрентӗҫ. Регби, футбол вылӗҫ, хул-ҫурӑма ҫирӗплетме чупӗҫ, хусканусем тӑвӗҫ. Ман шутпа ку проект питӗ вырӑнлӑ тесе шутлатӑп, питӗ кирлӗ. Ачасене ҫуллахи вӑхӑтра урамра чупни кӑна мар, спортпа туслӑ пулни питӗ савӑнтарать. Ҫак проекта шутласа кӑларакансене тав тӑвас килет. Тренерсем ачасемпе заниматься тӑваҫҫӗ, ачасем хӑйсем кӑна мар. Ҫавӑн пекех ҫурт картишӗнче спорт ушкӑнӗсем йӗркелӗҫ. Чи малтан ҫак ӗҫе нумай енлӗ спорт тӗсӗнчен пуҫларӗҫ. Унта турник ҫинче чӑтӑмлӑха аталантаракан 11 хӑнӑхтару кӗрет. Ӑмӑртӑва хутшӑнакан ачасене йӗркелӳҫӗсем мороженӑйпа хӑналарӗҫ. Чӑваш патшалӑх университечӗн ректорӗ Андрей Александров ҫамрӑксене спорта юратнине хӑй тӗслӗхӗпе турник ҫинче туртӑнса кӑтартрӗ. Сӑмах май, вӑл ГТО нормисене пурнӑҫласа ылтӑн паллӑна тивӗҫнӗ. На пятерку надо идти. Шупашкар студенчӗн программи «Единая Россия» партин ача-пӑча спорчӗ проекчӗн пайӗ пулса тӑнӑ. Малашне тӗрлӗ спорт тӗсӗпе шкулсемпе ҫурт картишӗсенчи ушкӑнсем хушшинче ӑмӑртусем ирттерме палӑртаҫҫӗ. Ҫавӑн пекех шкул стадионӗсемпе спорт залӗсене юсаса ҫӗнетӗҫ, ҫӗннисене тӑвӗҫ. Сӑмах май, Шупашкарти пӗрремӗш гимназири спорт лаптӑкне парти программи пулӑшнипе йӗркеленӗ. Ҫакна валли 30 миллион тенкӗ хывнӑ. Кӑҫал физкультурӑпа сывлӑха ҫирӗплетмелли комплекссене Ҫӗрпӳ районӗнче, Патӑрьелте тата Шупашкарта тӑвӗҫ. Хальлӗхе Даниил Ягудин проектне пӗр уйӑх ирттерме палӑртаҫҫӗ. Ҫакнашкал тӗлпулусене тӗп хулари иккӗмӗшпе ҫиччӗмӗш шкулсенче, тӑваттӑмӗш лицейра, пӗрремӗш гимназире тата Йӑлӑмри шкулта ирттерес тӗллевлӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алена Артемкина, Наталья Егорова, Игорь Ульянов.